June 28, 2025. Ang malakas na kulay ay ang una, puti. Pangalawa, pulang basag na walang bandila. Pangatlo, pulang basag na may bandila or dalosapi. Pang-apat, pulang natural. Panglima, pulang sunog na mga white legs at yellow legs. Pang-anim, pulang sunog na mga dark legs. Pang-pito, pulang mayahin. Pang-walo, balaw or dum. Pang-siyam, bangkas or sinibalang. At ang pang-sampo, kanawayon. Ang mahinang kulay. Una, binabai. Pangalawa, lambuhon or dark gray. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, alimbuyugin. Panglima, kabilyada or gold. Pang-anim, prospect. Pang-pito, talisayin. Pang-walo, chocolate. Pang-siyam, spangle. At ang pang-sampo, malatuba. Feather top scorer, puti. 20, pulang basag na walang bandila. 18, pulang basag na may bandila or dalosapi. 18, pulang natural. 18, pulang sunog na mga white legs at yellow legs. 16, pulang sunog na mga dark legs. 16, pulang mayahin. 16, balaw or dum. 14, bangkas or sinibalang. 12, kanawayon. 10, binabai. 0, lambuhon or dark gray. 2, pumpkin. 2, alimbuyugin. 4, kabilyada or gold. 4, prospect. 4, talisayin. 6, chocolate. 8, spangle. 8, malatuba. 10, legs top scorer, yellow legs. 14, white legs. 12, blue legs. 10, green legs. 10, black legs. 8,